Selamat pagi, saudara-saudari terkasih dalam Yesus. Di awal bulan Februari ini, kita kembali mendengar renungan harian dari Injil Markus 4:35 sampai dengan 41 dengan perikop angin ribut diredakan. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk, dan perahu-perahu lain juga menyertai Dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat, dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan Dia dan berkata kepadanya, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Dalam bacaan Injil hari ini, kita tahu Yesus mengajak murid-murid bertolak ke seberang. Tiba-tiba mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk dalam perahu. Pada waktu itu, Yesus sedang tidur di buritan. Karena cemas, murid-murid membangunkan Yesus, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Bapak, Mama, saudara-saudari sekalian, dalam perjalanan hidup kita tidak jarang menemui badai kehidupan. Entah itu masalah rumah tangga, anak-anak, sakit penyakit, maupun hubungan dengan sesama. Seringkali kita merasa sudah hidup dekat Yesus dalam doa, devosi, atau ekaristi. Aman, pasti baik-baik saja. Tidak demikian. Saudara-saudari terkasih, ada saatnya Yesus mengajak kita bertolak dari zona nyaman ke hal-hal yang kita bisa menemui badai. Dan disinilah iman kita diuji. Mampukah kita bertahan di tengah badai? Dan tetapkah kita tenang? Menanti dengan pasti pertolongan Yesus. Yesus bukan hanya tidur, diam-diam. Yesus selalu melindungi kita setiap detik hidup ini. Hanya kita yang tidak sabaran seperti para rasul. Pergi membangunkan Yesus, seolah-olah Yesus tidak tahu dan tidak peduli keadaan yang sedang terjadi. Yesus tahu kapan harus menyelesaikan atau menghardik badai kehidupan kita. Mengapa kita harus takut dan tidak percaya akan kuasa Yesus? Yesus adalah anak Allah yang menguasai langit dan bumi. Dalam ketakutan dan kurang percaya, seringkali kita mengambil keputusan penyelesaian masalah yang salah. Ketika penyelesaian masalah kita serahkan pada Yesus, berjangka panjang dan penuh damai sejahtera. Janji Allah pada manusia selalu ditepati. Mari saudara-saudari terkasih, dalam mengarungi kehidupan ini, kita pasti ketemu badai. Tetaplah berpegang dan bersandar pada Yesus, batu karang yang kokoh. Hanya Yesus yang mampu keluarkan kita dari badai. Selalu percaya dengan penuh iman padanya. Jangan takut dan cemas, kita punya Yesus yang dahsyat. Demikianlah renungan hari ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Marilah kita berdoa. Tuhan, kami percaya
dan kami yakin atas kedahsyatan-Mu dalam kehidupan kami hari lepas hari. Tuhan Yesus, kami serahkan seluruh hidup dan kehidupan kami ke dalam tangan kasih-Mu. Biarkanlah kami selalu mampu menjalani kehidupan ini, apapun badai yang datang dalam kehidupan kami. Kami yakin dan percaya Yesus, Engkau menyertai kami dari sekarang dan selama-lamanya. Berkatilah kami dan seisi rumah tangga kami, segala cita-cita angan-angan kami serahkan di dalam tangan kasih-Mu. Engkau Yesus yang ajaib, Engkau Yesus yang dahsyat, Engkau Allah semesta alam, dan Engkau memberkati kami dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Ku kan berdiri di tengah badai dalam kekuatan yang Kau berikan. Sampai kapanpun ku kan bertahan, karena Yesus selalu menopang. Ku kan bertahan di dalam